warahmatullahi wabarakatuh. Lidhiyah warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Rahmat jami'an wa nabi sallallahu wa ala alihi wasallam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa alihi wa sahbihi. Sahabat-sahabat ini di majelis ini yang khair. Masalah bagi saya adalah Bapak Syekh Abdul Qadir Abdul Mutin Abdul Razak Abdul Khalid Wassalamualaikum ya bizana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada jadi masalah besar yang orang bilang saya berusaha wajah bersama-sama dengan Isa siapa siapa saja. Sangat baik dari sektor ini dia bersama dia sangat dari kasih selama yang memakai. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Allah kita membawakan Allah. Syawalillah ila qubul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa tarahi jami'an bainana binajadin afwadina sayyidina sayyidina wa jami'an mursalin wa jami'an malaikatil muqarrabin wa jami'an ar-rasyidin wa jami'an as-salihin wa jami'an al-hadi wal mujtahidin wa jami'an al-huffaz wal mufassirin wa jami'an al-malikin qulub alladziina lam nasma'u al-kitab sayyidina sakata radhiyallahu wa nafa'ana bi ruhina fi sirrin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sudah mari membawa guru dan sekalian. Hadiah Fatihah kepada Allah dan jasadi berpuluh dengan kiamat. Ugi roh dan jasadi pun anak budu dengan supaya Dahudi imam lakonan ini. Mugi-mugi sedaya pada Gusti Allah tansah dipun paring panjang umur lan ibadah, dipun paring tetap iman, Islam, ihsan, istiqomah untuk ibadah. Tansah dipun dadosaken tiyang ingkang ahli ilmu, ahli amal, ahli ikhlas, ahli syukur, ahli taubat, ahli tawadhu, ahli tawadhu, ahli taqarrub, ahli usul Gusti Allah. Lan mugi-mugi sedaya tansah dipun paring sehat akhir batin, dipun kebehakan sing sedaya penyakit lahir, penyakit batin. Lan mugi-mugi sedaya tansah dipun paring selamat sareng sedaya balak dunya akhirat, fitnah dunya fitnah akhirat. Lan mugi-mugi sedaya tansah dipun paring barokah Gusti Allah, barokah dalam umure, barokah dalam ilmune, barokah dalam rezekine, barokah dalam keluarga anak turune. Dan mugi-mugi sedaya kerumunan dengan tansah dipun ngapunten Allah Subhanahu wa taala, sehingga iki sawaji-waji kula jenengan kapundhut Allah ingkang mundhut dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala
ونفعنا بعلوم الدنيا في الدارين آمين. اللهم ارزقنا حكمتك وانصرنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Majene rubbama dallahu al-adabu ala ta'ib tolati. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama dallahu, terkadang nuduhake ing ibad, terkadang nuduhake ibad robal adabu tata krama ngala tarkib tolabi ing atase tinggal nubrik intiman dan krono tanjenengan ngala kismatihi ing atase pandumane Gusti Allah, ing atase tuntunane Gusti Allah. Wastighalan lan kono arahe ketumpul itu habis waktu sibuk bidzikrihi kelawan dikire Gusti Allah an mas'alatihi ando saking jaluk ing Gusti Allah, yakni ngersaki seperti misalnya ana badu arifina setuhune setengah pura-pura kang ahli makrifat, setuhune setengah pura-pura ahli makrifat iku kodya ribu terkadang mimpi ngalahin ing atase batul arifin opo at-tafwidu nyerahake wa taslimu lan pasrah. Faya turuku moko tinggal sapa batul arifin, tinggal as-su'ala ing jaluk wa talabal murid intimadan korban langenan al kismati ing atase bagian al azaliyati kang bangsa azali. Wa mimman laniku setengah saking wong roainahu kang ningali sapa ingsun ing mutahaqqiqan ing wong kang ahli nyataake fi hadzal maqami dalem iki derajat al-arifu utai wong kang makrifat billahi ta'ala lan Gusti Allah ta'ala, al-gharifu kang hidup, al-gharifu kang hidup min bahril haqiqati saking sejarah saking segorone hakikat. Rupani Syekh Mustafa Afandi At-Turki, Syekh Mustafa Afandi At-Turki kang bangsa Turki, Al-Qastomuni kang bangsa Qastomuni, Al-Jarkasi kang bangsa Jarkasi, fasahamu tunggu jebarani sapa Gusti Allah fi muddatihi dalam mongsone Syekh Mustafa Afandi. Warazaqana lan muga-muga paring rezeki sapa wae kita dawama mawaddatihi ing langgune demen ing Syekh Mustafa Afandi wa ta'ala palan persulayan sapa kaum. Halil afdalu ana ta utai kang utama iku ad-du'a abis sukutu utama wa ridho lan ridho wa minhum moga setengah saking kaum man mudaiwa Allah akan ucap sapa men ad-du'a utawi donga iku afdal kang utama li ana kama seperti donga fi nafsi dalam awak dhewe donga iku ibadatun ana ibadah. Mikali dikrodawi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-du'a utai donga iku mukhul ibadati, iku mukhul ibadati otak ibadah utawa patine ibadah. Walidyan utawi nekani bima kelan barang dua kamu tema iku ibadah itu ibadah. Iku Allah kang utama pintar jika di bangsa ing tinggalna. Wa minhu lan iku setengah saking kau manlewo kala kang ucap sapa men asyukutu temen
wal khumur lan kamar tahta jiryanil hukmi edal ngisor-ngisor rumah kulit hukum iku atamma kang wis sampurna wa arda lan duwe tetidane liana ma terus barang saboko kang wis dikina koma minih ikhtiar hak saking ikhtiar saking pilihan Gusti Allah kang hak saking pilihan Gusti Allah kang hak lan marang sira iku Allah kang utama minih ikhtiarika katimbang saking pilihan sira waqad warada lan teman-teman tubuka fi hadisil qudsi dalam hadis qudsi apa mandauman lesabane wong iku sabalalu nungkulake iman apa dikri eling ingsun an mas'alati adoh saking jaluk ingsun angkaituhu mongko awas sote ingsun iman abdalama ing luwih utamane barang ukti kang aweh sote ingsun asa ini naik biro-biro kang jaluk wa minhum nalikus tengah saking kaum manut ewon fasola kang berinci sopaman wa kola mongko ucap sopaman al-awqatu tay biro-biro waktu iku muhtalifatun kang bida-bida fa'in wajada mongko lamun nemu sopada iwa kang aja-aja di kalbi dalam tinidahi isyarat sopada iwa kang dumah sopan dari wong dumo di qalbihi dalam hati dai isyarat dan isyarah ila duai maring dumo kal iblisati ke bunga-bunga wa tawajjuhil qalbi lan madhepati fatwa mongko dumo iku Allah kang utama wa ibajat lan amun sapa men nggih wa wajah dalam musuh dari fi dalam qalbi isyarat la sukuti manut kalau di jadi susah wa dalam tawajjul qalbi lan orangane di madhepati wa sukutu mongko temen iku Allah kang utama fa ilam yajid lamuran musuh dari fi qalbi dalam hati dari orang nemu saya aning siji-siji dari yang bisa terlampau karena mongko apa doa dulu wajar bulan tinggal dulu ibu sawah bodoh nah ya bener pada sawah ingkar dalam mono apa itu berkorkak-kakak ngalagi ingatasi dan inaidin dan nalikanilam yajib iku al-manifat karena mengono pasuku temen iku Allah kami utama iku Allah kami utama kenapa berawas dengan kalau mengaku sedaya orang sesepuh pilih sepuh ikan beliau kalau yang ini ikan sanggerahu ikan kalau muliakan kemudian sedaya jamaah pengawasan kita perhatikan kakung dalam putri rahimahullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kulon jenengan ditembangkan menarikan Gusti Allah. Mugi-mugi tetap dia itu bermanfaat dan barokah. Allahumma amin. Bikin rasakan hari walau malam Sabtu ini dawuh niki nderekaken dawuh Imam Ibnu Athaillah kula jenengan niku nyuwun marang Gusti Allah donga utawa kula jenengan tinggal donga iku sing apik sing ndi nanging saderenge dawuh niki kula aturke
Kula mengulang seketik penjelasan kalau ini malam Sabtu kersane saged sambung nggih, kersane saged sambung malam Sabtu kalau ini kula ngaturke dawuh inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sedaya inayah ditulung, sedaya rahmat niku namung saking Gusti Allah. Ora krana apa-apa, dudu krana donga, dudu krana amal bagus, ananging krana Gusti Allah. Nah, demiku lan apa kula jenengan kok amal bagus. Kula jenengan amal bagus niku dikersakne kaliyan Gusti Allah. Lan apa krana rahmati Gusti Allah iku diparing ning manungsa niki termasuk tondo beneri wong sing dikai rahmat karo Gusti Allah iku seneng ngamal bagus. Bi'amal sholihah ya alamatul wa imaratu amaratu. Jadi ngamal wong sing cedhek karo rahmati Gusti Allah iku seneng ngamal bagus. Oke, nah niku sing dikenyaku. Rubana dalam al-adatu ala tarhib tolak iktimadan ala kismati wastiwalan bidikri an mas'alati. Enten malih sing nuduhke nek ibadah. Terkadang kamulane Gusti Allah sing bagus iku diteneri kaliyan bagusi tata krama. Lah termasuk bagusi tata krama niku napa? Tarku tolak. Tarku tolak niku moh golek, moh jaluk. Jadi orang golek, orang jaluk. Orang lunga niku kanggo jaluk boten. Orang ngamal soleh kanggo dijole ganjaran boten. Tapi nopo piyambake niku ibadah iktimadan ala kismati. Krana duweni keyakinan dhek niku ora pengin ngijoli ngamal karo swarga, ora pengin ngijoli kabeh ibadah karo ganjaran, napa iktimadan ala kismati yang pertama. Dhek pun yakin bahwa semuanya sudah dijatahkan oleh Allah dan jatah dari Allah tidak akan pernah meleset dan tidak akan pernah keliru. Rizki niku orang tahu keliru. Malaikat Mikail niku ngerti bagian rizki niku lo jenengan boten nate salah alamat. Boten salah niku yang pertama. Sing nomor kali istighalan bidzikri an mas'alatihi. Tiang niki nggih lali ora njaluk marang Gusti Allah. Sebab napa? Atine namung sibuk kaliyan zikir marang Gusti Allah.
Sibuke boten sibuk donga. Sibuke boten sibuk njaluk. Sibuke boten sibuk meksa. Tapi sibuke sibuk zikir marang Gusti Allah. Krana sibuke zikir marang Gusti Allah, an mas'alatihi aniku bimana tabain budun adoh teko njaluk. Dadi dhek niku ndonga ora kanggo njaluk, dhek niku ngamal ora kanggo diijolke ganjaran. Dhek ngamal ora njaluk diijolke swarga. Dhek ngamal ora njaluk dislametke teko neraka. Tapi dhek ngamal namung seneng kali Gusti Allah. Nggih. Lah kula jenengan jalukane wae sing akeh. Ilinge sing ora. Nggih. Lah masih ya lupa yakni anna badul arifina qad yaghlibu alaihim at-tafwidu wa taslimu. Imam Ibnu Abdullah terus kedalu dulur-dulurku kabeh sing tak terangno iki bagian kene wong sing ahli manfaat marang Gusti Allah. Sebab wong sing ahli manfaat pengarsane Gusti Allah niku atine kebak utawa kisenan kaliyan tafwid lan taslim. Tafwid niku nyerahake, taslim niku pasrah. Manane tafwid niku pripun? Al ilmu bi hukmillah. Al ilmu bi hukmillah. Manane taslim niku ar-ridho bi hukmillah. Tiyang niku kapan paham, kapan ngerti lek awake dhewe niki ora bakal obah, ora bakal meneng kecuali diubahno Gusti Allah, kecuali dinengno Gusti Allah. Tiyang niku kapan paham kula jenengan ora bakal warak, kapan ora diwarekno karo Gusti Allah. Ora bakal seger kapan ora disegerno karo Gusti Allah. Ora bakal ngadeg salat lek ora didegno karo Gusti Allah. Ora bakal rukuk kapan ora dirukukno karo Gusti Allah. Ora bakal sujud kapan ora disujudno karo Gusti Allah. Ora bakal sakit kapan ora disakitno karo Gusti Allah. Ora bakal waras kapan ora diwarasno karo Gusti Allah. Ora bakal bungah kapan orang dibungahno karo Gusti Allah. Orang bakal susah kapan orang disusahno karo Gusti Allah. Kapan yang niku paham kali hal menika, maka orang ini akan namine taklid weruh karo hukum Gusti Allah. Walaupun dengan maknanya hukum itu hukum itu senes undang-undang dengan terjerat pasal hukum, bukan itu. Hukum itu semua kejadian yang ada, yang terjadi dalam diri kita, itu namanya hukum Allah. Ridho bihukmillah niku, ilmu bihukmillah niku, kula jenengan semerta benar. Kapan eruh tenan karo iki, maka fayatruku as-su'ala. Maka orang ini tidak akan pernah meminta. Jaluk itu benar dengan sekali Gusti Allah. Wa tolak golek ya enggak tahu.
Napa i'timadan ala kismatil azaliyati? Karena dia berkeyakinan pada pembagian Allah yang sudah dilaksanakan oleh Allah sejak zaman azali. Mulane peparing, pemberian dan permintaan itu lebih dulu pemberian. Kalau jenengan kan jalur dhisik lagi dikeki, pikirannya aja kan bener. Jalur dhisik lagi dikeki. Kalau jenengan iki dikeki dhisik, kok lagi ya? Jadi kismah pemberian Allah bagi Gusti Allah lebih dulu. Wis tak tuh kok, wis tak kek kok lagi ya? Ini kan aneh. Nah, niku sing kula jenengan lakoni sampai hari ini gimana niku? Wis dikeki lagi ya. Kalau jenengan jauh rezeki. Lha kok dhewe iki sampe gak takei kok saiki pada jalur lain. Jadi intiman dalam sebagian wa mimman ra'aynahu. Saniki siapa yang dipandang oleh Imam Nawawi dalam hal ini? Si dipandang itu al-arif billah, al-gharif billah dan hakikat Syekh Mustafa Afandi Al-Turki. Ada. Mana ni? Tinggi bab ini. Tinggi bab ini. Pulau jenengan itu tak ada bingung. Lagi terus piye karo doa? Piye kali doa? Kali doa yang kita lakukan. Bagaimana dengan dawuh Kanjeng Nabi ad-du'a ruhul ibadah? Bagaimana kalian dari Gusti Allah ud'uni astajib lakum? Kan ada. Donga sira kabeh. Astajib mongko bang amma pamrih ibadah sira Yesus, lakum mari sira kabeh. Ya ono apa iki hubungane kali dawuh iki? Dan ini dibahas. Wa talafal qaum hal afdalu ad-du'a'u am sukutu warida. Wong iki sing apik akhire piye? Dhek iki ndonga apa meneng nggih. Rasa ndonga. Niki kula terang iki. Kula murad iki. Wa minhum man qala ad-du'a afdalu. Sebagian kaum niku ngadoki donga karena donga kuwi sing luwih utama. Li'annahu fi nafsi ibadatun. Sebab donga iku ibadah. Sesuai kali dari Kanjeng Nabi, ad-du'a bukhul ibadah. Donga niku utek ibadah. Bahwa ibadatul aula bidabihi. Maka menurut pendapat yang pertama, berdoa lebih utama. Sing nomor kali niku dawuh ki asyukutu wal khumulu tahta jiryanil hukmi atamma wa amru li'anna ma sabaqa min ikhtiyaril haqqi laka aula min ikhtiyarika. Sing nomor kali niki dawuh luwih sing luwih apik iku meneng. Sing luwih apik iku meneng. Lah meneng niku pripun? Meneng derek nopo ingkang dikersakne kalian Gusti Allah. Niki namanya diam di bawah kehendak Allah. Meneng tahta jiryanil hukmi. Meneng derek
nopo ingkang dikersakni kalian Gusti Allah. Sebab nopo tiyang niki keadaan semacam ini menenderek nopo ingkang dikersakni kalian Gusti Allah niku luwih apik, luwih den ridhoni. Sebab nopo tiyang niki duweni keyakinan bahwa pilihan Allah niku sing luwih apik katimbang pilihane awake dhewe. Pilihane Gusti Allah iku luwih apik, luwih sampurna, luwih bagus katimbang pilihane awake dhewe. Mulane wonten waline Gusti Allah. Bayai kemarin jenengan telas dipangan serigala bayai kerja sedoyo. Alhamdulillah kan niku ingkang langkung sae. Kok luwih apik bayai? Enggak, krana kuwi pilihane Gusti Allah. Gusti Allah pilih khimar-khimarku kuwi dipangan serigala. Ben mati kabeh iku luwih apik. Ane malah diaturi bayai putrane jenengan sing alim ilang bayai. Pun gangsal dinten seminggu niki benten derek kepake. Jenengan sholat bayai dengan donga dengan Gusti Allah. Muga-muga ndang temu. Oh kan, aku gak habis sholat mulai anakku. Aku ya habis donga njaluk mulai anakku. Lalu pun bayai. Aku gak wani nentang kersane Gusti Allah. Susahe ilange anakku iku luwih susah kapan aku nentang kersane Gusti Allah. Lalu itu muga jenengan kiai gak bener. Anake ilang gak digolek, Nah, niki napa? Nggih. Piyambake iku duwe keyakinan pilihane Gusti Allah iku luwih utama, luwih bagus timbang pilihane awake dhewe. Ada hadis qudsi. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, "Man sabalahu dzikri an mas'alati aqtaituhu afdhala ma uqtiyas sa'ilin." Keluar suli mungkin hafal juga. Man sabalahu dzikri an mas'alati aqtaituhu afdhala ma uqtiyas sa'ilin. Niku lek digenani kali bahasane kula njenengan. Nggih. Sing sapa wonge gurmet. Paham gurmet? Gurmet niku lek ditulis gurmet tok gak digandeng niku sudah kalah. Nggih. Urung. Sing sapa wonge gurmet. Zikir marang gak tahu jaluk apa-apa lan aku ada dari Gusti Allah. Sing sapa wong gurmet zikir marang aku ora tahu jaluk apa-apa lan aku. Aku itu Abdullah biasa ini. Maka aku bakal paring dene wong iku perkara sing luwih utama sing tak paringi. Nggih. Tak kei perkara sing paling utama dari semua perkara yang saya berikan. Niku hadis qudsi. Hadis qudsi niku dawuh Gusti Allah, tapi boten ditulis ing Al-Qur'an. Hadis qudsi. Jadi sing sapa wong gurmet zikir marang aku
mas'alati, jauh dari segala permintaan. Antuh gak tahu jaluk apa-apa nang aku. Itu Abdullah mau biasa. Maka orang ini akan saya beri sesuatu yang paling utama dari apa yang saya berikan. Jadi pulau jangan berdosa membatasi Allah, berdosa membatasi Gusti Allah. Orang meminta itu kan membatasi pemberiannya Allah. Gusti pulau nyuwun panenan pulau ini saya Gusti. Padahal Gusti Allah sudah punya rencana jenengan diberi rezeki selain dari panenan itu. Aku mesti direncana lain kita. Aku direncana lain kita. Untuk Gusti panenan pulau Gusti. Aku direncana dia tidak panenan pulau Gusti. Lanjut panenan. Di dalam kapalnya. Akhirnya jenengan gawe puisi dulu. Kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda. Seperti dengan belas-belas. Gitu. Jadi ini sih nomor kali. Sebagian orang mengatakan yang paling lebih baik berdoa, yang nomor kali lebih baik diam. Tapi ada jirian hukmi atau wala di bawah manut karena poin yang dikersani Gusti Allah, manut nobaikan dibaryani kalian Gusti Allah. Yang nomor 3 wa minhum man fassara faqala al-awqatu mukhtalifah fa in wajadat da'i fi qalbi syaratan ila du'a kali bisyati wa tajal qalbi fadwala wa in wajadat fi syaratan ila sukuti qalbi wa tajal qalbi sukutu Allah. Kelompok yang nomor 3 ini pendapatnya rodo aneh. Rodo aneh gitu. Yang golongannya aja lah. Ditakoi sing sae ndonga napa mboten? Oh didelok-delok kan. Didelok-delok. Delok keadaan iki. Mboten. Keadaan hatimu. Lah hatimu iki bunga seneng nggih. Ya donga sing hati. Tapi lek hatimu iku galau. Nggih. Kalau diriku galau banget. Susah, sumpah, orang iso madhep marang Gusti Allah. Pasukutu Allah, rasa ndonga. Meneng wae. Fa illam yajid fi qalbi syai'an min dzalik kana ad-du'a wa tarku sawa'un. Lah saniki mboten susah atau mboten seneng terus pripun? Aku lha niku sedang biasa-biasa saja. Seneng yo gak seneng, susah yo gak susah. Lewatmu gak seneng ya gak susah. Ndonga karepmu ora karepmu. Niku pendapat yang ketiga. Niki murate kitab niki. Dijelaskan tadi. Alon-alon nggih. Kita niki bab urusan donga. Ini kula bapak niri. Nggih. Saya jangan berdoa. Doa itu kalau jenengan melihat dari gramatika bahasa Arab Nahu Soroti. Doa itu amal. Masuk dalam amal. Amal itu perintah. Doa itu perintah. Cuman perintah itu ada amal, ada takrif, ada izin, ada doa.
Doa itu perintah dari bawahan kepada atasan. Itu namanya doa. Kula jenengan donga niku nggih, kula jenengan sedang memerintah Allah. Doa itu amri, perintah. Nggih. Nah, kalau begitu kenapa kok diperintahkan oleh Allah? Ud'uni Al-Quran. Donga sira kabeh nanging sudah Gusti Allah. Nggih. Kula jenengan memahami ud'uni dan astajib lakum. Pun sama pelajari dengan tafsir. Ini jangan ojo digawe pemahaman jawab dan syarat. Dongo bagi dijabah. Bukan semacam itu. Ud'uni itu sendiri murni milik kula jenengan sebagai seorang hamba. Astajib lakum itu murni sendiri milik Allah. Artinya apa? Tidak ada hubungannya antara doa dan ijabah. Betul itu hubungannya. Oh, jadi kapan ditinggali gini, nahu sorobi. Tapi kalau jenengan tidak akan memandang ke sana. Dan kalau jenengan nyawang doa, indah mutasawwifin. Dan doa itu apa? Doa itu munajat. Munajat itu apa? Munajat itu pembicaraan indah. Lek mana nih? Bisik. Bisik ini omong-omongan tapi iri. Tapi omong-omongan iri niki kanggone orang yang saling mencintai. Ini namanya munajat. Jadi doa itu pembicaraan indah. Pembicaraan indah kita dengan Allah, dengan doa. Mulanya tiada kata seindah doa. Orang ini kata-kata seindah doa itu tidak ada. Yang lebih indah dari doa itu tidak ada. Mulanya Kanjeng Nabi itu mulai kamu doa itu doa mukul ibadah. Jadi kalau jenengan sausin duweni mahabbah marang Gusti Allah, nah kalau jenengan itu terus berbicara indah dengan Allah. Paham itu kalau pacaran itu kan dibetah jenengan. Dan tidak ada kata-kata yang tidak indah ketika orang ini dalam cinta kasih. Kok kula jenengan ndonga orang rumangsa indah, tidak merasa bermunajat dengan Allah, berarti ya mungkin kita itu bertepuk sebelah tangan, atau kita itu tidak mencintai dengan sesungguhnya. Jadi wong iki paham tulis kata. Lek temuriku benar-benar mencintai Allah. Ini betah bermunajat. Betah ini dudu krono ru'yatun nafsi kembali. Betah ini bukan karena hajat, bukan karena duweni butuh gede, bukan karena duweni kesusahan sing gede, bukan karena duweni keinginan yang besar. Jadi kalau dia ini yang tinggi betah. Melalui doa itu adalah munajat. Ketika doa itu munajat, maka
Doa ini jauh dari permintaan dan pemaksaan kehendak. Kula jenengan ndonga yang memaksakan kehendak kula jenengan dengan sanes Gusti Allah nanti. Terus jenengan adik ingin nopo? Akhirnya terus misalnya loro, sing loro wong tuane, terus loro bojone, terus loro sapa? Mungkin jenengan orang yang perlu sampai sangat perlukan di hidupnya. Aku ini jenengan kira-kira temen ndonga temen jaluk panas. Tak kosong putih itu dino ini ngeblek lah. Napa? Aku dijauh dulu nambah di menteri. Jadi nanti ada wong loro, wong menteri loro dengan kunjungan nanti. Muka-muka kakak. Niku mangke misalnya moro-moro yang menteri, moro ini jenengan, loro panu, kalau jenengan Jumat nih, lek waras, ini pol tunggal sitok, hanya, jenengan poso pikul dino dilar, jangan. Ini bukan munajat. Jadi sinas munajat ini bukan pembicaraan indah, tapi sedang merancang Allah. Gusti, yuk. Nah, menarik. Doa itu munajat. Ketika munajat itu indah. Kalamnya ini indah. Pembicara indah, doanya indah. Doa itu indah ketika kula jenengan niku berbicaranya paham. Gimana? Lalu kalau matur jenengan, bermunajatlah dengan Allah sesuai dengan bahasa kita. Bahasa Jawa. Ya Allah Gusti, saya sudah memilihmu ya Allah. Pilihlah hamba ini ya Allah. Kata-kata yang keluar ini bukan untuk memaksa Allah milik kita, tapi kalau dia sedang berbicara indah dengan Allah. Paham maksudnya? Ketika orang itu berbicara indah dengan Allah, bermunajat dengan Allah, jauh an-mas'alati, jauh dari meminta kepada aku. Tapi dia hanya sabolah bidzikri. Dia hanya indah menyebut namaku, hanya indah memuji-mujiku. Dari Gusti Allah. Melalui kalau jenengan indah memuji Allah, indah bermunajat dengan Allah. Ini yang dibutuhkan. Kapan kekali? Ya muka-muka Gusti Allah berkati. Allahumma amin. Lalu kemudian sanwalahu dzikri al-mas'alati itu artinya ando sakit. Jadi kita buang semua permintaan kita kepada Allah, kita ganti bermunajat kita kepada Allah. Betapa gitu kan. Munajat itu harus senang sholat. Munajat itu ada yang dengan baca Al-Quran. Munajat itu ada dengan berdoa. Ada orang yang sedang munajatnya dengan baca kitab. Indah, betul. Sakit kita ya. Nah, ketika mulai dengan pun sakit doa ini sebagai munajat, sebagai pembicaraan indah kita dengan Allah, maka kita akan betah kalian Gusti Allah. Nah ini unsu, derajat unsu.
alim. Unsur itu maknanya ada. Alim. Jadi begitu kita bermunajat, serasa kita itu masuk di dalam kulkas. Adem, hanya betah, bukan berbalik. Ulangnya berbalik. Munajat saja, koyok betah ini gitu. Asyik betah ini kan bareng-bareng kan begitu. Kan kita bareng, mulai selama maghrib sampai niki pun masuk waktu isya. Ini kan betah, kan bareng-bareng. Coba sendirian. Coba, ya Mbak. Nah, dicoba sendirian. Niku mesti tolak-tolak kalau jenengan. Tolak. Jam berapa, Bu? Enggak. Tolak-tolak kalau jenengan. Mengapa kalau jenengan tolak-tolak? Karena kalau jenengan enggak betah dalam Gusti Allah. Kita hanya betah dengan hawa nafsu kita. Mulai dari kisi kulon jenengan, nah, saat ini untuk mencapai ke sana, perjalanannya bagaimana? Apa yang kita ingin tok menunggai? Apa kulon jenengan terus ingin berusaha? Nah, ketika kulon jenengan ada rasa, khawatir, ada kerentek, ingin usaha. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah, tanda rahmat Allah itu diberikan ini ketika orang-orang ini dikehendaki oleh Allah disenengno amal bagus. Kalau terus kita, kalau malam Sabtu ini niku kalau ngaturki pembicaraannya Allah dengan Nabi Daud. Kan gini bikinannya gini. Nah, ngatur Imam Ibrahim bin Adham. Niku lek dawuh wong iku ora bakal teko derajat sholihin kecuali dengan 6 ukuban. Kasih kemudian, ya. Nih, orang itu tidak akan mencapai derajat sholihin kecuali dengan 6 ukuban. Ukuban ini maknanya dalam rumpil. Dalam rumpil itu, ya Pak, dalam rumpil itu sesuatu yang sulit. Yang pertama, kalau ingin apa? Menutup kemuliaan dan membuka pintu kehinaan. Ini kuku bahaya pertama. Maksudnya apa? Ini kalau jelasnya sedikit. Setiap nafsu manusia, saya bukan mengatakan setiap diri manusia. Setiap hawa nafsu manusia, setiap sahwati manusia, niku namung duweni satu keinginan, pengen dadi wong mulya. Ada enten sing boten pengen dadi wong mulya? Semuanya pengen lagi. Dan Anda perlu tahu, keinginan Anda ingin menjadi orang mulia ini 100% ditunggangi hawa nafsu. Sehingga kemuliaan itu melebihi segala-galanya. Wis opo ae ditandani pokoke mulya. Dan ketika ini ada di dalam diri kita, maka kita tidak akan pernah bisa menjadi orang solih. Orang bakal iso dadi wong sing solih. Sebab apa? Sebab
Karomah utawa kemuliaan itu kesenangannya dan tujuan dari hawa nafsu. Tujuannya hati apa? Tujuannya hati adalah istiqomah. Ati ki arahe ngene istiqomah, nafsu niki arahe ngene karomah. Lha karomah itu mesti wong seneng karo jenenge karomah. Senes yo karomah. Nafsu itu seneng mulia. Mulane bukan nafsu itu ketika dimuliakan, mau nih sak kepel berjabduk. Nggih. Sirah lho dadi gede. Sirah ini kalian tadi. Niku lek dimuliakan itu sak panjang. Gimana? Dari bisa ketawa. Nah ini kalau jenenge ketika hanya mengharapkan kaburnya dari Imam Ibrahim datang, orang bakal bisa mencapai derajat solihin. Sehingga berkali ada nama yang kedua, menutup pintu kenikmatan dan membuka pintu rekoso. Membuka pintu rekoso. Rekoso itu apa bahasa Indonesia? Yes, pokoknya rekoso. Rekoso itu kerja keras. Kerja keras. Rekoso. Maksudnya ya apa? Kalau jenengan itu sering terlena rumongso wis akeh ngamal. Gitu betul. Kalau jenengan kan sering ya, sering merasa merasa aras-arasen lakoni ibadah krono wis rumangsa bener lan rumangsa turah ngamal. Gimana? Jenengan nanti mantul kisah lebih bener? Tidak lebih. Mantul tidak lebih. Jenengan tidak itu bersilaturahmi. Aku silaturahmi dulu. Waktu perjalanannya 1 hari 1 malam. Terus matur teko. Jenengan duweni istiqomah ibadah. Krono jenengan kesel mari silaturahmi. Akhirnya jenengan golek dalil. Pernah golek dalil. Uang ki wis biasa salat bengi, masih iki turu gak salat bengi dicatet. Kaya kebiasaan. Nanti mirip dari itu. Jenengan boleh ini betul yang kesel. Tak boleh ada dari. Terus jenengan pernah tengeriku salah. Manula terus boleh dalil, amrin jenengan itu benar. Nanti. Niki namanya kenikmatan. Kalau jenengan hidup dengan merasakan wis penak, wis bener, wis sampun. Sehingga kalau jenengan rela meninggalkan istiqomah itu jenengan. Terjadi kan dalam hidup kita. Atau kalau jenengan tidak punya istiqomah sama sekali. Kalau bukan nanti gelas istiqomah sholat dunia orang juga kadang-kadang atau Melati kalau jenengan ini untuk sampai pada derajat sholihin ini ubahnya kedua, menutup pintu kenikmatan. Kalau jenengan sering
Ini merasa sudah, rumangsa wis cukup, rumangsa wis kurang, rumangsa wis apik ning ngasane Gusti Allah. Ketika ini ada di dalam diri kita, maka kita jauh untuk dari derajat sholihin. Ingat. Yang ketiga, menutup pintu roh dan membuka pintu mujahadah. Ini penjelasan yang sama dengan yang nomor 2. Kula jenengan nggih ojo seneng enak-enak. Ojo seneng enak-enak. Ojo seneng enak-enak. Tutup pintu enak-enak dan buka pintu mujahadah. Mujahadah juga dengan riyadhah. Jadi ada perbedaan. Mujahadah itu mengganti kebiasaan yang tidak baik dengan kebiasaan yang baik. Mengganti kebiasaan yang dibenci oleh Allah diganti dengan kebiasaan yang dipuji oleh Allah. Madhumah diganti dengan mahmudah. Jadi ketika ini kula jenengan pelajari di dalam diri kita, ning warga PDB, bahkan kula jenengan akan menemukan sekian banyak perkara sing diseniti kalian Gusti Allah sing kula jenengan lakoni. Kula jenengan akan menemukan sekian banyak hal yang dibenci oleh Allah yang kita lakukan. Monggo bermuhasabah. Kanggo awake dhewe itu kanggo sapa-sapa. Kanggo pribadi sendiri-sendiri. Ada. Kula jenengan ketika melihat diri kita, melihat apa yang kita lakukan, jawab oleh diri, malu di hadapan Allah. Izin dengan saya Gusti Allah. Izin. Karena apa? Ya Allah Gusti, orang sehina saya, orang sekotor saya, dosa sebanyak yang saya miliki Gusti. Kok iso nih Gusti, saya tersenyum, tertawa, terbahak-bahak. Kok iso Gusti kula niku? Kok iso kula niku bunga-bunga dengan dosa yang sekian banyak? Kan ada kula. Hanya saja kita tidak pernah punya kesempatan untuk hal itu. Karena apa? Karena kita terlalu sibuk dan menikmati dosa. Nih, kalau jenengan terlalu sibuk dengan dosa, terlalu menikmati dosa, sehingga kita lupa dengan dosa. Ini yang dimaksudkan menutup pintu rohah dan membuka pintu mujahadah. Lalu bahasa kasar, kok iso kan awakmu yo? Kok ada kaya kan? Akhirnya muncullah ukubah yang keempat, menutup pintu naum dan membuka pintu syahadat. Artinya apa? Menutup pintu tidur dan membuka pintu melek.
Nih, akhirnya karena kula jenengan iki terbuka, tahu, ngerti seberapa dosa kita, maka kita tidak bisa dan tidak berani tidur. Nopo sampai gak bisa turu kawan itu kan? Krono kula kelingan kali dosa kula. Dan Anda perlu tahu, panjenengan mengerti bahwa sebenarnya manusia ini ketika di usianya sudah lanjut, kalian Gusti Allah ini dibuka dan ditutup. Yang ditutup apa? Yang ditutup oleh Allah pintu naunnya, yang dibuka pintu melati. Tapi krono banget petenge atine kula jenengan rumangsane iki penyakit. Gitu. Kan aneh kula jenengan. Ora iso turu bingung disuntik, disuntikne. Gimana? Le, aku wis 3 dina 3 bengi gak iso turu iki. Aku boleh dokter suntikno tukokno obat tidur. Akhirnya kalau dokter tiga obat tidur, diombe sak resep gak mandi, 7 resep diombe bareng niku ora tuh. Panggang ora mandi lho. Ini kan saking pertanyaan hati. Ini gue lagi dibinani lho, kan? Iku awakmu gak dikei ngantuk karo Gusti Allah. Kon ngiling-ngiling dosamu, sepiro akeh salahmu nang Gusti Allah. Saiki kowe tak kei melek 3 dina 3 bengi ra tak turu, kuwi tobat. Iku lek omone kasar ngoten niku. Tapi lek bayi jenengan ngoten niku terus ngomong ngoten niku sak diatur kalian. Orang ajar ya, wong tuwa kok dosa-dosane. Niki kula jenengan nek gak iso turu niku alhamdulillah. Oh iki insomnia ya harus dibawa ini malah nanti bisa gila. Ini apa kok? Jadi memang semacam niki. Dan ini sudah dimulai oleh Allah. Kula jenengan pun sudah munggah, saya ketemu munggah. Ini wis gak pati rohah dengan makanan wis gak pati, iya betul. Mangan gak pati seneng. Ini ku betul saya bingung, usah dijamoni. Aku gak enak mangan gini, belum jamu ben enak mangan. Masa ana apa sing amis-amis tapi ben enak mangan. Lalu terus kepiye? Jadi pintu-pintu ini sebenarnya oleh Allah ini sudah mulai ditutup kanggone awake dhewe. Cuma kula jenengan memaksa untuk dibuka. Karena apa? Kula jenengan sudah terlatih dengan mengikuti hawa nafsu. Akhirnya kula jenengan sampai pada ubah tidak terima. Menutup pintu kaya dan membuka pintu fakir. Menutup pintu kaya, membuka pintu fakir. Mulai kula jenengan di ujung senja niki tua niki kula jenengan mulailah menjadi orang fakir. Fakir niku wong sing butuh marang Gusti Allah. Rina niku sugih niku wong sing ora butuh marang Gusti Allah. Ketika ini dijelaskan akan memanjang, neng gini tingkah ini kapan wong iku wis tuwa sithik mboko sithik dunya iki kudu diilangi.
Kula atur ki wong salah. Sawah nanti tunggu anak-anak kabeh. Sesuk mboten usah mikir kok, ora mikir tuku mes, ora mikir tuku winih, ora mikir natun, ora mikir tandur, ora mikir panen. Wis panen yuk, aku serang duwe apa tak kene anak kabeh aku saiki serang duwe apa. Tunggu kabeh kowe. Sing gare kesel nopo? Aku ki sing gare kesel ki omah awal. Omah awal kek no bisa. Lihat aku baru kowe tak kek omah awal gelem. Mulutku wis pek, sak piringi sak sendoke, sak lepek-lepek sak cikire kan. Kabeh sak panci-pancine. Baru butuh pikir tuku gas. Ora mikir isa-isa. Kok gak isa-isa gak aku jalan dia apa-apa. Isa-isa. Gimana? Jenengan sedih barang-barang kesel gitu. Umur 100 tahun sawah 10 hektar. Kesel jenengan. Gimana? Kapan pulau jenengan akan merasa nikmat dengan Allah? Sorot loh. Akhirnya pulau jenengan sampai ke kubah yang ke-6 menutup pintu amal. Amal itu membayangkan hidup ini panjang. Ini ku namanya amal, bukan ngamal, amal. Dan membuka pintu istiqdal maut. Istiqdal itu siap-siap mati. Siap-siap mati. Orang itu akan indah di hari kematiannya ketika tidak mempunyai apa-apa. Kadang sawah randuwi, omah randuwi, bekas-bekas kayu randuwi. Kadang-kadang bebas. Nanti saya sepuh niku dan tidak ini bodoh. Struktur anak video, struktur melatih tes. Ada mono mati saat wayang itu kan. Ini namanya menutup pintu dan membuka pintu istiqdal terima. Niki 6 kubah mungkin Imam Ibrahim ada. Orang sering melihat niki keindahan hidup. Nanti para kekasih Gusti Allah. Niku mengenai hal ini. Hal ukuran membuka dan menutup pintu. Niku sing paling utama. Niku kula jenengan memahami tentang ru'yatul nafsi dan basiratul qalb. Iki pandangane nafsu apa pandangane hati. Kalau pematur dengan masalah nafsu ini sangat cerdas memandang semuanya. Kalau jenengan ngaji niki nafsu yo melu ngaji, hati yo melu ngaji. Tapi kecerdasan dan kecepatan menerima niku luwih cepet nafsu. Dan akhirnya nafsu juga mengajak kita untuk melakukan dan mengamalkan apa yang kita dapat dan kita pahami. Akan tetapi perlu panjenengan semerhati nafsu
tidak pernah mengajak seorang abdul atau seorang hamba untuk tahsilul adab. Nafsu hanya mengajak untuk su'ul adab. Niki. Apa wae ngamal sebagus apapun, sebaik apapun amal, kok didasari kalian nafsu, maka amal itu akan ditolak di hadapan Allah. Mulane niku sing kula jangan. Maka nafsu ini perlu ditarbiyah. Sehingga yang di depan adalah hati, bukan nafsu. Mulane kula nanti ngatur manusia itu lek ten mriku ilmune ning ngarep, imane ning mburi, moko bakal rusak. Karena apa? Nafsunya di depan, hatinya di belakang. Ngomong disik lagi dipikir. Lah kula jenengan kudune mikir disik lagi ngomong. Karena maka rusaknya di sana. Sakit ditampingi. Kesel jangan. Kok pulang jangan ditanya kaya terus. Allahumma amin. Di Kruswalikin itu Tanzil Muhammad. Ya, pulang jangan menceritakan, menyebutkan wong sing saleh niku nuruti rahmate Gusti Allah. Dari kanjeng. Mulane teng niku akhirnya itu Imam Ghazali ditakoki kali kanjeng. Sayai nopo kok di Kruswalikin niku Tanzilullah. Imam Ghazali berkata, oh iya kan, sedang ini, uang itu iso nengamal, iku krono terok iku, paham terok lagi, tiru iku, uang iku gelem terok nih, nenggene uang sing di tegere yang diidolakan. Paham diidolakan? Nah, jenengan mengidolakan siapa? Dan jenengan akan menimbulkan orang ini. Lah wong iku iso duwe idola, ketika sang idola itu diceritakan. Lek gak diceritakan, yo ora ngerti. Nah, mulane jika lain, yang mana dibusorin judul. Mulane pulau jenengan mungkin salah satu dari judulnya Allah, bola tertaranya Allah yang mengajak kita untuk menjadi orang baik. Itu pulau jenengan mendengarkan, mencermati, mempelajari tentang salafus saleh. Atau itu muka-muka Allah wajahnya ditarik hidayahkan Gusti Allah. Para sedherek kula muliaken, Summa adzala madakarahu wa wa'lam al-Fatihah.